Prifysgol Plant yw prosiect lle rydyn ni'n gwneud gweithgareddau lle rydyn ni'n dysgu sgiliau newydd. Y nod oedd i casglu dros 30 awr o weithgareddau. Heddiw, rydyn ni'n graddio yma ym Mhrifysgol Bangor. Nes i lwyddo i cael dros 40 o arian drwy wneud gweithgareddau o Clwb Sbarci yn M-Sparc, Clwb Pêl-rwyd gyda'r Urdd a mynd i digwyddiadau oedd Prifysgol Plant wedi trefnu. Hefyd, daeth y Welsh Whisperer i'r ysgol i ysgrifennu'r anthem Prifysgol y Plant. Fyddwn ni'n perfformio fo yma heddiw. Mewn ysgol, yn Llandegfan, mae'r plant yn Ie, mae cymryd rhan yn prosiect Prifysgol y Plant wedi cael effaith bositif ofnadwy ar Ela. Mae wedi tynnu allan ei chracan go iawn yn yr ysgol 'lly, a mae wedi mwynhau cymryd rhan. Mae lot o'r gweithgareddau mae wedi cymryd rhan ynddo fo yn mynd i fod yn help mawr iddi fel mae'n tyfu ac yn datblygu i fod yn oedolyn. Mae yna lot o weithgareddau mae wedi gwneud yn fanna sy'n mynd i fod yn wbeth i atyn nhw, dwi'n siŵr yn ystod ei bywyd ar ryw boint 'lly. Um, so ie, yeah, mae wedi cael effaith bositif ofnadwy ni a mae wedi mwynhau y gweithgareddau i gyd. Yn fraint gwatio di ar y llwyfan heddiw yma yn derbyn ei gradd 'lly. Moment neis ofnadwy fel rhiant i, i watcha di mynd yn ei blaen o hynod hapus a proud ofnadwy.